Baśń o królu Dardanelu. Napisał i ilustrował Janusz Stanny. Ostatni z rodu Dardaneli, po mieczu król i po kądzieli, baśniowych królów wnuk brodaty wraca na zamek. Stąd przed laty wyruszył w pole, by przytroczyć do swego pasa ogon smoczy. Lecz jak zamkowa głosi plotka, nigdzie król smoka nie napotkał. Szukał go w gaju, w lesie, w borze. Myślał, że smok się ukrył może na samym dnie bezdennych pieczar przed gładką stalą jego miecza. Naprawdę, król się bardzo starał. Po dziuplach szukał, po pieczarach, chodził po szczytach i po stokach, ale nie było nigdzie smoka. Więc wraca król. Zdziwione lica, złota osłania mu przyłbica, ale nieszczelna, bo kęs wąsa sterczy, a król go zębem kąsa. Widać, zdziwiony stary król. Przed bramą zamku chleb i sól. I słucha ciszy król zdziwiony. Milczą odlane z brązu dzwony. Na wiwat z armat nikt nie strzela? Więc tak się wita Dardanela? Taki się hołd królowi składa, bo wraca zdrowy i bez gada? Od tego czasu król Dardanel pomysły miewał niesłychane. Gorszył się nimi cały dwór i szambelana siedem cór. Pewnego dnia król mówi tak. Zdejmuję płaszcz, zakładam frak. Od dziś we fraku tańczyć wolę, kadryla, walca, barkarole. Co mi tam jedwab i szynszyle? Frak wygodniejszy jest i tyle. I już we fraku król Dardanel. Król jest we fraku? Niesłychane! Chociaż się gorszy cały dwór. I szambelana siedem córmarkiza, markiz i lokaje, nowe rozkazy król wydaje. Od dziś królewską brodę gole, bo drapie, łechce mnie i kole. Wciąż kole, drapie mnie i łechce, już dłużej z brodą chodzić nie chcę. Zresztą nie widać spod niej fraka, na co mi długa broda taka? I już bez brody król Dardanel. Król jest bez brody? Niesłychane! Chociaż się gorszy cały dwór i szambelana siedem córmarkiza, markiz i lokaje, nowe rozkazy król wydaje. Zabierzcie stąd, wyrzućcie precz mój ciężki, ostroboki miecz. Niech nigdy za mną się nie wlecze, bo jeszcze łydkę nim skaleczę. Od dziś na spacer chodzić wolę, nie z mieczem, ale z parasolem. I już bez miecza król Dardanel. Król z parasolem? Niesłychane! Chociaż się gorszy cały dwór i szambelana siedem córmarkiza, markiz i lokaje, nowe rozkazy król wydaje. Od dzisiaj nosić chcę melonik. Melonik tak nie gniecie skroni. W koronie jest mi mniej twarzowo niż w meloniku, daje słowo. A zresztą, gdzie jest moda taka, żeby korony kłaść do fraka? Już w meloniku król Dardanel. Król w meloniku? Niesłychane! Chociaż się gorszy cały dwór i szambelana siedem córmarkiza, markiz i lokaje, nowe rozkazy król wydaje. W karocy poce się jak mysz, gdy zacznie kiwać wszerz i wzwyż. A jaki hałas, jaki kurz! Nie chcę karocy mieć i już. Niech te landary kto chce bierze. Od dzisiaj jeżdżę na rowerze.
i wsiadł na rower król Dardanel. Król? Na rowerze? Niesłychane! Minął krużganki, minął bramę, dwa kółka króla niosą same. Już coraz dalej dzwonek dzwoni, już król odjechał, znikł melonik. Blisko pojechał, czy najdalej? Czy na rowerze jeździ stale? Może tramwajem lub balonem? A jeśli tak, to w którą stronę? Czy w meloniku jest, czy bez? Może turecki włożył fez? A może czapkę z wielkim dachem, cylinder, beret lub papachę? Nie wiem niestety, więc pytanie bez odpowiedzi pozostanie. Lecz jeśli mam wnioskować z faktów, to król okazał wiele taktu. Bo kiedy spostrzegł koniec roli, wyniósł się z bajki, z własnej woli. Dziś pamiętają o monarsze tylko prababcie, te najstarsze. Czytała Beata Jewiarz. Thank you.